Bon tardi na nos Minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asunto di nos Adultonan Mayor, Minister Ursell Arends, na tur nos invitadosnan den sala, na nos profesionalnan presente, na nos miembronan di prensa den sala, na pueblo di Aruba, na un y tur cu ta siguiendo nos a traves di e diferente plataformanan social, bon tardi y bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djamarsa tardi. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa Minister Ursell Arends, Pa asina aki nos por scucha acerca di e campaña nacional cu ta wordo lansa e dia di awe. Bon tardi Minister Arends, bon bini. Adelante cu informacionnan p'e pueblo di Aruba. Sandra, masha danki. Un felis tardi na e pueblo di Aruba, un felis tardi na tur e miembronan di prensa y tambe na tur e partnersnan cu t'ey awe presente cu nos. Awe 22 di augustus 2023 nos t'ey akinan hunto pa lansa e continuacion di e campaña nacional pa loke ta trata maneho di desperdicio. Y e campaña aki ya caba a inicia na inicio di e aña akinanan, pero awe cu esaki nos ta lansa e meta y amplifica e actividadnan pa loke ta trata den un forma responsabel y con nos ta atende cu maneho di desperdicio. Y e meta aki tambe ta toca nos balor y normanan como individual, pero tambe cultural den e cuadro di e maneho di desperdicio cu nos ta implementando. Obhetivonan pa loke ta trata e maneho aki di e campaña aki ta basa riba tres obhetivo. Un di nan ta e conformidad cu e APV, dus e compliance cu e Algemene Politieverordening. Y cu esaki, e cumplimento di e APV pa nos ta esencial pa loke ta trata prevencion di sushamento y tambe di creacion di dumpnan ilegal rond di nos isla. Tur desperdicio ta propiedad y responsabilidad di su doño y no cumpli cu ley ta bin cu consecuencianan. E di dos obhetivo ta un Aruba limpi y un sociedad cu un calidad di bida halto, cu un economia cu ta prospera, ta rekeri tambe cu un medio ambiente ta saludabel. Nos tur tin un rol pa hunga y cada un di nos tin un responsabilidad, incluyendo e bishitantenan tambe di nos isla. Y aki rato, CEO di ATA, señora Ronella Cruz, lo hiba palabra pa elabora riba esaki. E educa e publico en general riba separacion di desperdicio ta di tres obhetivo y akinanan un riba un isla manera Aruba, riba manera nos isla, tur logual cu nos ta importa ta end up un caminda y pa cu esaki e separacion di desperdicio ta bay reduci e contaminacion ambiental y tambe ta yuda nos procesa desperdicio den un forma responsabel y cu crea materialnan sea cu nos por usa localmente of materialnan, materia prima cu nos por exporta. Elaborando un tiki riba e campaña mes, e logo di e campaña cu ta titula Limpi Limpi, nos por mira bek riba e e pijlnan e cu e flechanan tanto berde y blou, esaki ta representa tur loke cu nos ta haci riba tera ta afecta tambe nos oceano y mas cu tur cos na ingles nan ta referi na esaki como source to sea y na final di dia e ta afecta nos bek por ehempel den forma di cambio climatico tambe y e blachi riba e i ta representa naturalesa y esaki ta recorda nos cu naturalesa semper t'ei presente y nos tarea t'ei pa preserva esaki tambe. Prome cu nos continua y pa lansa e campaña mes, den e lunanan nos dilanti y e simannan nos dilanti ta bay tin diferente actividadnan cu lo wordo lansa bou di e tres obhetivonan cu ya caba a wordo menciona y e campañanan aki lo wordo anuncia den nan debido tempo tambe. Prome cu prome cu nos anuncia e prome actividad, mi kier a duna espacio tanto na e CEO di ata, señora Ronella Cruz, pa elabora riba nan participacion na e campaña aki y despues nos lo pasa palabra pa señor Edward Jimenez di Ecotech Free Zone cu tambe lo elabora riba nan participacion na e campaña aki na nan e campaña nacional Limpi Limpi. Danki Minister Arends pa e informacionnan comparti cu e pueblo di Aruba y nos ta pasa siguientemente pa nos siguiente orador. Adelante señora Ronella Cruz, CEO di ata, cu e informacionnan cu e rol di ata den e proyecto aki awe tardi. Un feliz tardi tur presente. Danki Minister pa e oportunidad. pa nos por uni nos mes tambe na un campaña nacional asina aki. Y e ta importante pa ATA, e ta importante pa nos turismo. Un di e cosnan cu nos ta pone acento riba dje sigur ta por provee un experiencia inolvidabel na nos bishitantenan tambe, pero tambe sin dubida cu ATA ta para pa tambe salvaguardia un calidad di bida respectivo pa nos mes un comunidad tambe. Y parti di biba riba un Aruba limpi ta importante pa nos bishitantenan, pero tambe pa nos comunidad. Y ta p'esey mes ATA pa añasnan caba tin diferente accionnan cu ta enfoca riba limpieza di nos pais. Esaki nos ta haci pa medio entre otro di coloca diferente bari di sushi rondó di nos isla. Asina por bisa cu awor aki tin un cantidad di bari di sushi den diferente area di nos isla, unda cu no solamente nos ta permiti e usuarionan pa haci uso di esakinan, pero nos ta stimula tambe separacion di sushi. Esaki por ta por pensa aki riba diferente di e barinan aki cu ta primordialmente situa den diferente zona unda nos playanan ta y por bisa cu nos ta pidi e usuario ori pa separa plastic, aluminium y for di e restante di otro sushi. Nos por bisa cu e usuarionan por lo general ta respeta esaki tambe, pero nos ta mira cu mester mas di mas concientisacion riba e area aki. Pues, p'esey tambe nos ta uni nos mes na e campaña aki, pues no solamente pa explora con nos por bay coloca mas bari di sushi, cu ta un di e peticionnan cu a bin tambe y nos ta sigur bay wak esaki debidamente, pero tambe pa nos stimula separacion di sushi tambe. E sushi cu nos tin awor aki ta wordo colecta door di Metabolic Foundation, por ehempel, kende ta e ora recicla e plastic y ta entrega e restante di material na otro instancianan cu por haci algo cu e sushi respectivo. Banda di esey, nos lo evalua tambe ora con nos por amplia concientisacion bou di nos comunidad y pa esaki tambe nos lo brinda nos plataformanan pa asina informa e comunidad pero tambe bishitante di tur locual ta Aruba su maneho, pero tambe stimulando tambe e comunidad sigur y e bishitante tambe pa yuda tene Aruba limpi y pa haci Aruba limpi unda esaki ta sushi. Fuera di esaki tambe e programa di certificacion cu ATA ta provee pa medio di Aruba Excellence Foundation, tambe nos lo wak e ora pa hinca un componente di loke ta trata e limpieza di nos pais, e importancia di esaki, pa asina atrobe sigui stimula concientisacion di es manera aki tambe. Pues ta diferente ehempelnan di con ATA lo duna su granito na e campaña aki y nos ta gradici pa e oportunidad un biaha mas y sigur recorda tur cu esaki ta importante pa nos mes, pero sigur pa e bishitante tambe, contando riba e hecho tambe cu nos tin mas o menos 1.8 miyon bishitante pa aña, sigur e ta un punto hopi hopi importante pa nos ta parti di e plataforma aki. Danki. Danki señora Ronella Cruz, CEO di ATA, pa informacionnan comparti awe tardi. Nos ta bay pasa siguientemente pa señor Edward Jimenez di Ecotech Free Zone pa tambe nos por scucha nan parti, nan rol den e lansamento di e campaña importante aki pa Aruba awe tardi. Adelante señor Jimenez. Bon tardi Minister Arends y tur presente. Na aña 2009 Metacorp a construi Ecotech Free Zone cu un planta di separacion di desperdicio unico den Caribe. Pa 6 aña caba nos ta encarga cu procesa un gran parti di e sushi residencial y comercial na Aruba y aña pasa december ora Minister Arends a cera e dump na Parkietenbos nos a inverti miyones pa asina procesa e resto di sushi adicional cu ta biniendo cerca nos. Actualmente nos ta recicla y separando varios material manera carton, hero, aluminium, papelnan di oficina, tambe green waste y palet. Y awo pa e campaña nacional Limpi Limpi, cu ta encera pa pone baki den diferente barionan rond di Aruba, nos lo habri riba e horarionan operacional normal, cual ta di djaluna pa djabierna 7 di mainta te cu 4 di atardi, pero adicionalmente nos ta bay habri e prome djasabra di cada luna di 8 di mainta te cu 12 di atardi. E prome djasabranan di cada luna lo ta lo siguiente: e 2 di september, 7 di october, 4 di november y 2 di december. Nos ta gradici Minister Arends pa e iniciativa aki, pa asina sigui traha pa reduci di e cantidad di dumpnan ilegal cu tin actualmente rond di Aruba y pa hunto logra un Aruba sostenibel. y limpi. Danki. Danki, señor Jimenez, pa tur informacion comparti. Nos ta pasa palabra un biaha mas pa Minister Arends pa e lansamento oficial di e campaña aki. Danki, Sandra. Mi kier gradici tanto Ronelle y Edward tambe pa participa y gradici tur e partners awe cu ta forma parti tambe di e plataforma di Baki den Bario. Manera ya menciona anteriormente, diferente actividad lo tuma luga den siman y luna na nos dilanti y como parti di e campaña Limpi Limpi, cuminsando 2 di september, nos lo tin conhuntamente cu tur e partners awe presente, nos lo tin baki den bario. Nos lo cuminsa na San Nicolas y tur luna of tur weekend lo tin rotacion di districto pa districto na unda e bakinan aki lo wordo ubica. Esaki ta pa yuda hogar cu un periodo di transicion pa loke ta trata desde cu a cera e dump di Parkietenbos. Gobierno lo subsidia e procesamento di cierto tipo di desperdicio temporalmente como parti di iniciativa di Baki den Bario. Mi ta enfatisa temporalmente, pasobra gobierno no ta doño di desperdicio cu ta wordo crea rond di nos isla y tur esakinan, tur desperdicio cu ta wordo genera, nos lo provide bakinan. Nos como ciudadano mester ta consciente cu cada producto cu nos cumpra no ta bin cu un prijs di fin di bida inclui den dje. Ta p'esey mes, nos mester bira ciudadano mas consciente pa asina desaroya habitonan sostenibel pa cu e consumo ta responsabel tambe y nos tur mester bira mas consciente cu esaki y pa asina cambia nos habitonan como ciudadano. Cu Baki den Bario, nos ta purba di stimula cada habitante di nos isla pa loke ta trata separacion di desperdicio. Y esaki tambe a base di tipo di desperdicio of producto cu tin den hogar. Baki den Bario no ta pa desperdicio comercial. Mi ta enfatisa, esaki ta solamente pa desperdicio residencial y solamente pa cierto tipo di productonan, y e productonan ta green waste of desperdicio green waste, metal, e-waste y desperdicio di construccion reciclabel y tambe bulk waste. Dus mi ta enfatisa pa green waste, metal, e-waste, desperdicio di construccion reciclabel y tambe bulk waste. Nos ta anuncia Baki den Bario awe pa duna e Baki den Bario awe pa duna espacio na ciudadano pa cuminsa prepara pa loke ta trata fecha di 12 di september, pa asina e habitantenan por cuminsa prepara pa asina nan hiba nan desperdicio y deposita esakinan den bakinan cu tin den bario. Mi kier haci un suplica na comunidad di Aruba cu e responsabilidad pa tene Aruba limpi ta un responsabilidad comparti y di cada un di nos y e proyecto aki lo wordo lidera door di Bureau City Inspector cu lo organisa tur e districtonan y organisa na unda e bakinan lo wordo localisa, pero tambe Bureau City Inspector lo ta encarga cu e toezicht pa loke ta trata e proyecto aki. Y p'esey mes, mi kier pasa palabra pa señor Robbie Rosell, di Bureau City Inspector, pa elabora y pa asina comparti e fechanan y e localidad na unda e bakinan aki lo wordo localisa. Danki, Minister Arends, pa informacion y lansamento di e campaña aki presenta atardi pa e pueblo di Aruba. Y nos tambe ta pasa palabra mesora pa Robbie Rosell, di Bureau City Inspector, pa scucha nan rol tambe den e proyecto aki, e lansamento di e campaña aki. Bon tardi, señor Rosell, bon bini. Adelante cu e informacion. Bon tardi, Sandra. Un feliz tardi na Su Excelencia Minister, miembro di prensa y tur esnan presente. Bureau City Inspector lo bay ta handle cu e actividad aki di Baki den Bario, caminda cu nos tin bisa cu e inspector di Bureau City Inspector lo bay ta controla kico ta locual ta e sushedad nan cu ta yegando na e sitionan. Nan lo ta bay ta controla y tambe pa cada desperdicio mester wordo separa pa cada un di e bakinan di cada un di e companianan cu lo bay tey. Es decir, mihor dicho, cu abo cu ta bay ta. treciendo bo desperdicio, bo ta zorg pa tin esakinan bon separa, pa asina ora cu e inspectornan dirigi bo pa deposita esakinan, cu bo tin nan separa caba cu lo no tuma bo hopi tempo. Nos lo bay tin un entrada y nos lo bay tin un salida pa e fluho por cana mas rapido cu ta posibel pa asina evita stancamento. Nos lo cuminsa dia 2 di september na e Watertoren na San Nicolas, unda e ex Dimas su parking lot tabata ta. Nos lo sigui dia 16 di september dilanti di Macuarima School na Santa Cruz. Despues dia 7 di october lo bay Complejo Deportivo Frans Figaroa. 21 di october mal, dilanti di e Marlboro Ballpark. Dia 4 di november pabou di Veld di La Fama. Dia 11 di november Veld di Universal na Pos Chiquito. Dia 18 di november Veld di Royafo na Paradera. Dia 25 di november Centro di Bario Playa Pabou. Dia 2 di december nos lo bolbe back na Complejo Deportivo Frans Figaroa na Noord. Dia 9 di december nos lo bolbe back na Macuarima, na Scol di Macuarima. Y lo termina dia 16 di december den San Nicolas, un biaha mas na Watertoren. Esaki lo bay ta e, ru, e, e, caminda cu e bakinan lo bay wordo buta y tambe esaki lo ta bay tin un horario cu lo ta cuminsa for di 8 or di mainta te cu 12 or di merdia, caminda cu comunidad di Aruba tin oportunidad pa haci nan cura di cas limpi, si nan tin desperdicionan, nan por tira esakinan, pero tene bon na cuenta, esaki ta solamente pa personanan cu ta cu ta biba ariba Aruba, cu tin nan cas, no e no ta bay ta pa parti co comercio. Nos no ta acepta trucknan grandi solamente, locual cu lo wordo acepta e dia ey lo bay ta pick-up, trailernan chikito y locual cu ta oh, si bo tin bo auto, bo ke converti den un e dia ey pa tira bo desperdicio tambe, pero trucknan grandi lo no wordo acepta na e sitio. Asina ta, esaki ta locual cu ta encera di parti di nos di Bureau City Inspector y tambe nos tin cu bisa cu nos ta spera di conta cu cooperacion di cada personanan den bario pa ora nan yega na e sitio, pa asina nan por yega cu cada un di e desperdicionan bon separa pa asina por deposita esakinan. Shonan, cora semper tambe laga nos cuminsa separa. E separacion ta hopi importante tanto pa bo y tanto pa esnan cu tin go ricibi esakinan. Masha masha danki, pasa un feliz dia. Danki, señor Robbie Rosel di Bureau City Inspector pa tur e informacionnan. Nos ta bay pasa siguientemente pa Serlimar. Natalie Wolf, ladies first. Nos ta bay continua siguientemente cu Natalie Wolf di Serlimar pa tambe scucha nan participacion den e proyecto aki. Adelante, señora Wolf. Masha danki, Sandra. Su Excelencia Minister Arends, partners presente, prensa y tur esnan siguiendo nos, un feliz atardi. Sigur ta un logro di mira e Milieustraat organisa den un concepto nobo, teniendo na cuenta e maneho di blueprint di Minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asuntonan di Adulto Mayor, señor Arends, y tambe cu por conta cu e participacion di varios partners. Serlimar su participacion ariba e fechanan menciona lo ta facilita baki di green waste. Tambe nos lo tin un info booth cu tin entre otro facilidad pa pago, sea swipe of cash. Y den caso cu si pueblo no por transporta e desperdicio di nan cas pa e localidad, nos ta brinda un pick-up service cu por transporta esaki na un prijs accesibel. Por WhatsApp nos pa haci peticion, esaki lo ta na 597-4268 y pa clientenan di Serlimar cu nan pagonan ta al dia, esaki ta gratis y pa tur otro persona esaki lo tin un costo di 50 florin pa careda. Por fabor, tuma nota ku mester hasi petishon adelantá, mas tardá ariba e djabièrna promé ku e djasabra di e kampaña, te diesdos ora i mèrdia. E adrès en kuestion nos ta pidi pa mantené ku e ta ubiká den e bario na turno i kòrda pa spesifiká e tipo di desperdisio ku ta trese, teniendo kuenta ku lokual e kampaña ta permití. Riba e definishon un rato di green waste, lokual ku ta enserá ta e matanan kòrtá, takinan kòrtá, yerba kòrtá, lokual no ta pertenesé bou di esaki ta sea santo òf piedra, palèt òf otro tipo di palo òf lumber, i desperdisio di kuminda ku Ta desperdicio organico, pero sinembargo no ta green waste. Nos ta sigur cu e campaña aki lo ta un exito rotundo y cu pueblo lo haci bon uso di e oportunidad aki. Masha danki. Danki señora Natalie Wolff di Serlimar pa e informacionnan comparti. Awo si nos ta pasa palabra pa señor Chirino di Ecotech pa asina aki tambe presenta nan parti den e proyecto aki cu ta Nacional cu e lansamento di awe tardi. Bon tardi tur presente. Masha danki Minister pa e oportunidad pa Ecotech por ta participando den e proyecto aki. Mi kier a bisa cu Ecotech ta existi caba ya desde diesnuebe ochenta i sinku y tin mas di 10,000 cliente comercial y residencial. Nos ta hopi contento di participa na e proyecto aki. Nos vision ta pa hiba un maneho di desperdicio cu ta duradero y tambe innovativo y den esaki nos lo participa na materialnan di bulky waste, ke men tur loke cu ta grofvuil, por ehempel corchon, stoel, mesa, etc. Y nos lo colecta esakinan den container y lo wordo hiba nos compania ruman cual ta Ecotech Free Zone y esaki lo zorg pa e further recycling di dje. Lo separa loke por recycle y lo procesa esaki e ora. Mi kier a bisa pueblo henter di haci uso di e oportunidad aki cual ta uno hopi bon. Masha danki. Masha danki señor Chirino pa e informacionnan comparti. Nos ta continua cu di Apex, representante di Apex, Geraldine Oduber, bon tardi, bon bini. Adelante cu informacionnan acerca di bosonan rol den e proyecto aki. Bon tardi tur presente. Nos di Apex ta hopi contento di por ta parti di e proyecto aki, Baki den Bario, na unda cu sigur nos tambe por ta parti pa asina por contribui na limpiesa di Aruba conhuntamente cu tur e partnersnan participante. Nos di Apex tin aproximadamente dieseis aña procesando desperdicio di construccion y esaki ta haci cu nos ta procesa e material aki y asina converti esaki den un material cu por wordo reusa bek den construccion. Durante e campaña di Baki den Bario, nos lo ta bay tin bakinan specificamente pa deposita desperdicio di construccion na unda cu ta importante materialnan cu lo ta permiti ta por ehempel materialnan cu ta bin for di demolicion di concrete, bloki, pavers, tambe materialnan cu por ta bin di excavacion manera ta santo, piedra y tambe klep. Y durante e campaña aki nos lo tin e bakinan aki disponibel. Tambe tin e posibilidad di trece e desperdicio di construccion tambe directamente na nos planta na Apex. Pues sigur nos kier invita comunidad henter pa haci uzo di e oportunidad y e facilidad aki na unda ku pa deshasí bo desperdisio di konstrukshon na un manera responsabel, kompletamente grátis i asina bo tambe por kontribuí na e limpiesa di nos isla. Masha danki. Danki na representante di Apex, señora Geraldine Oduber pa e informashonnan kompartí. Nos ta kontinuá siguientemente ku representante di Bulchan, señor Nirmal Harjani, pa asina aki tambe nos por skucha nan partisipashon den e proyekto aki di desperdisio E campaña nacional cu ta worde lansa awe tardi. Bon tardi, bon bini. Bon tardi, Adelante cu thank you, informacion. Sandra. Good afternoon, everyone. Minister Arends, everybody present. We are proud to be able to participate in this pilot. where we will be collecting e-waste such as TVs, laptops, cellular phones, printers, and any used old electronics, etc. The idea is to look within your household for all old electronics and help us recycle them in a responsible manner. We have partnered with Daltra, who will help us assess all that is collected and look into means and ways of recycling. We wish all the strategic partners in the group success with this initiative for the community, and we encourage all residents in every barrio to support this clause. Thank you very much. Thank you, Mr. Harjani, for your presentation this afternoon. Nos ta continua cu e siguiente orador awe tardi. Nos ta bay presenta señor Luigi Rasmijn di My Container pa scucha tambe nan rol den e proyecto aki. Bon tardi, señor Rasmijn, bon bini. Adelante cu e informacion. Bon tardi na tur presente, na Minister Arends. Danki pa e oportunidad. Pa nos tambe ta un honor di por ta presenta, di por ta presente den e proyecto Limpi Limpi y Baki den Bario. Nos ta di compania My Containers, nos tin 11 aña di negoshi y for di 2020 nos a cuminsa cu e proceso di loke ta baki di sushi comercial y residencial. Cu e proyecto aki, mi ta keda hopeful, ta happy di por tin e chance di por tira nan sushi, cual nos tur partnernan ta bay ta dumi riba diasabra pa nos por logra esaki. Nos tin bakinan chikito, nos ta trahando, den caso aki, bakinan mediano, bakinan grandi, cu ta specialmente pa metal y tambe pa e-waste, cual e dia nos ta bay ta coordina pa nos por logra separa tur sushi. Nos ta purba di recicla, nos ta purba yuda Aruba recicla. Anto, esaki ta un bon iniciativa, cual My Containers ta hopi, con ta bisa, proud di forma parti. Un feliz tardi y suceso na futuro. Danki, señor Luigi Rasmijn di My Containers, pa trece informacion y comparti cu e comunidad di Aruba awe tardi. Nos ta bay pasa back na momento aki pa Minister Ursell Arends. Si nos ta cla, pa bay pa pregunta di nos miembronan di prensa den sala, laga nos mira cu ken nos ta cuminsa awe tardi acerca di e topico aki, di proyecto aki nacional cu a keda lansa awe tardi. Nos ta cuminsa cu señora Andreina Morillo, di Bon Dia Aruba, cu e prome pregunta acerca di e topico aki. Adelante, señora Morillo. Bon tardi, minister. Ai, ah, ok. Un di e problemanan di comunidad for di momento cu dump di Parkietenbos a cera, tabata cu e hendenan no tabata tin of ainda, debi na costo di bida halto, no tin e posibilidad pa nan por huur bakinan di sushi, pasobra e costonan a bira un tiki mas halto. Debi cu tur partners ta aki nan presente, boso a yega na un palabracion pa por ofrece un prijs un tiki mas abou, pa asina tur hende por haya acceso na esaki un tiki mas facil? Nou, mi kier, Andrina, hopi bon pregunta. Pa cuminsa, mi kier pa procesa desperdicio, esaki tin un costo na dje. Pa aña, nos tin datos y nos tin rapport cu a doorlichting cu a conduci den full area di Caribe. Aruba ta e pais den Reino y den full Caribe cu tin e prijs menos of mas abou pa loke ta trata procesa desperdicio. Pero nos por mantene e prijs abou y keda cu e habito cu nos a develop durante e ultimo 70 aña y ata nos cu un ser un dump di Parkietenbos cu e sushi ta wordo tira riba nan y warda un ora pa otro pa wordo cendi na candela. Y di forma aki nos no por continua mas como pais. Y pa di un maneho di desperdicio responsabel, e tambe cu costo mara na dje, pero pa e campaña, pa loke ta trata baki den bario, gobierno ta asumi su responsabilidad awor aki di temporalmente facilita cu e desperdicio cu ta um, treci den proyecto aki, gobierno mes lo financia esaki, pa asina cu nan develop, desaroya pa loke ta trata e periodo di transicion pa e comunidad tambe por cuminsa prepara cu den futuro nan tin cu bay paga. pa procesa nan desperdicio. Esaki no ta un responsabilidad di gobierno pa tuma riba su mes pa procesa desperdicio, pero den momentonan aki tur e partnersnan aki a bin hunto pa nos por stimula comunidad pa por cuminsa separa desperdicio, pero tambe cu nan tambe por pasa den e fase transitorio akinanan y despues nan mes lo mester cuminsa responsabilisa nan mes pa e gasto envolvi ora ta trata di procesa desperdicio den un forma responsabel. Ademas di e fechanan menciona cu Meneer Robbie a bisa caba, esaki ta bay keda permanente tambe den comunidad? Esaki ta te ku december di e aña aki. Esaki ta e pa luna di september y october e ta bi-weekly, dus cada dos siman. Y di november te ku december e ta bai ta cada djasaber. Ok, tocante e e bakinan, e e señora di Serlimar a papia tocante e-waste, pero tambe si un hende por ehemplo tin frigider of tin den un stof ku ta stroba pafó den e kurá di kas. Si e kier subiele den un pikòp i hib'é te e bakinan ta posibel? Esei ta kai bou di metal, dus eseinan tambe por wòrdu depositá. Selimar a papia over di green waste, kon bisa e meneer di Bulchans i tambe My Truck a partner op huntu ku Daltra pa asina ki nan kolektá tur metalnan i di e forma aki wak kon ta bai prosesá esakinan tambe ku e-waste, dus ku tur elektróniko. Ta por promé biaha nos ta hasi esaki komo pais i den esakinan nos ta bai prosesá konhuntamente ku Daltra pa wak kiko ta e posibilidatnan pa krea for di e e-waste materia prima ku Aruba por usa lokalmente òf ku e materia prima ei ku nos por bai eksportá. E datosnan di esaki ta bai ta krusial pa wak kon e sektor aki ta sigui desaroyá nan mes pa loke ta trata e waste stream aki. Ok, un pregunta mas, pero esaki ta di otro tópiko. Minister, kon a para ku e situashon ku Hotel Embassy? Den e momentonan aki e departamentonan di gobièrnu involví ta bezig ta prosesando e petishon di ontheffing di nan i alaves ta konsiderando un otro opshon ku a wòrdu kon bisa a wòrdu proponí na e desaroyadornan tambe i den e proseso aki nos ta na e momentonan aki pero mi ta spera dentro di un tempo relativamente corto nos lo yega na un solucion tambe. Danki. Danki Minister Arends pa tur e contestanan awe tardi. Nos ta continua cu nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Koolman cu e siguiente preguntanan pa Minister Ursell Arends. Minister, desde cu a cera dump e Parse cu ta hopi obvio cu Aruba bira mas sushi. E minister ta comparti mesun opinion? E prome pregunta. E dos pregunta, recientemente ex minister Otmar Oduber a bisa cu minister tin un campaña cu cu a logra cera dump, pero mientras tanto tin como dies pa binti dump a habri ilegal. Tin un reaccion riba e oponente politico? Pa contesta e prome pregunta, na 2012 caba varios departamento di gobierno bin hunto y otro stakeholdersnan tambe den sector priva a traha un campaña of a haci un advies na gobierno, si mi no ta hera ta yama cero tolerancia of y caminda cu ya caba a haci un analisis di tur e afgravingnan ilegal cu ta tin rond di nos isla, tambe e dumpnan ilegal y esaki a keda na advies y no a worde implementa. Na 2018 atrobe a haci un research riba tur e dumpnan ilegal cu tabata tini y ainda nan ta presente. Dus no na 2012 y na 2018 e dump di Parkietenbos no tabata cera. Dus ya caba nos tabata tin e problema aki di dumpnan ilegal rond di nos isla y cu hendenan tabata tira desperdicio den mondi. Y dus esaki no ta algo di awor cu a cera dump, pero mi ta kere awor y kinana e ta bou di un lupa, dus bou di un vergrootglas cu tur hende ta wak. Y mi ta kere cu e maneho cu nos ta hibando, si bo bo puntra e habitantenan di bario di Bucutiweg, Simon Antonio, Casi Palomba, nan tur ta bisa cu Pa nan esaki ta un alivio paso pa hopi añas of pa dekadas nan a biba ku un molester grandi pa loke ta trata e dump di Parkietenbos i pa loke ta trata e remarkenan di e oponente politiko mi ta kere ku e ta un oponente politiko e pa mi su komentarionan of e komo persona na e momentonan aki ta irelevante i na momento ku bin un elekshon i e ta un Politico e ora nan nos lo hiba debatenan como politico, pero na e momento aki ami ta ei pa goberna y pa haci lo corecto pa loke ta trata nos isla, dus pa Aruba. Dus minister no ta sinti cu desde a cera dump Aruba bira mas sushi? Nos por tin desacuerdo di opinion riba esaki, pero mi tin datosnan cu por mustra cu anteriormente ya caba tata tin e dumpnan ilegal y cu hende ta tira sushi den naturalesa. Minister, dos topico mi sa si minister ta habri, no ta relaciona cu e topico. Con nos ta cu Aruparke, minister? Nos ta mira cu e parkeerwachtnan ta trahando, pero nos ta mira yuna ta hañando boet, e takelwagen. Con nos ta cu e proyecto, e entradanan, etcetera? Mi ta kere ku mi a anunsiá desde ku nos a lansa Aruparking ku e Aruparking anteriormente tabata pa su meta tabata pa kastigá e usuarionan ku no kumpli, dus pone klèm i asina kinan takel bo outo. E Arupa i pa asina kinan yuda kubri e buraku finansiero ku tin den Arubus. E Aruparking ku nos a reintrodusí Su meta ta pa trese órden pa loke ta trata parkeo den sentro di siudat. Órden, mobilidat, aksesibilidat, esei ta loke e Aruparking awor aki nan ta garantisá. Su entradanan, e averahe ta riba 90,000 florin pa luna. Un tiki mas e ta kuminsá paga pa su su propio operashon i esei ta e direkshon ku nos kier bai tambe. Mi ta sinti ku e komunidat ta sostené i ta kumpli ku nan deber pa loke ta trata E parkeo pagá, ku tin lugar pa mehorashon, espasio pa mehorashon, esei semper tin i esei ta loke nos ta en buska di dje tambe pa wak unda por modifiká. Pero dentro di poko nos lo duna un presentashon pa loke ta trata e promé tres lunanan di operashon i si akaso mester bin modifikashon nos lo tuma esakinan. Pero na e momentonan aki esei ta e datosnan ku tin. SEPA, Sindikato Empleadonan Privá i Públiko, nan ta. Tin preokupashon riba e situashon di e trahadónan di Arubus wardando riba nan salario i tambe na Saba pa ku e pago di supsidio. Minister ta abrí pa duna un kontesta riba esakinan? Anke nan no ta riba e tópiko di limpi limpi, pero mirando ku bo ta hasi e pregunta aki mi ta mas ku dispuesto pa kontestá. Si mi no ta hera, siman pasá mi a sinta ku E representante di SEPA ku señora Magali Brito, kaminda ku mi a splik'el e situashon ampliamente pa loke ta trata tantu Arubus i Saba. Na e momentonan aki pa loke ta trata Saba, awe mes a sali un karta mirando ku djabièrnè último kasi ora ku den oranan di atardi lat mi a risibí un karta di e direkteur pidiendo fondonan adishonal pa por kubri e reparatie premie ku nan mester paga fin di e luna aki Na tur e trahadónan, awe tari a sali un karta tantu di mi i firmá tambe ku Minister di Finansas pa asina ki nan Direktie Financiën por traspasá e fondonan aki pa Saba por kumpli ku e reparatiepremie pa loke ta trata e trahadónan di Saba. I pa loke ta trata Arubus tin diferente komisa pasonan kanando paralel ku otro. I dentro di poko e informashonnan aki lo lo mester wòrdu konkretisá tantu ku e Raad van Toezicht di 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 òf Raad van Commissaris di Arubus ku gerensia i tambe ku sindikato pa asina ki nan tin klaridat pa e trahadónan. Pero nos ta on top di tur dos tantu Saba i Arubus i pa loke ta trata Saba e reparatiepremie ta bai wòrdu pagá dus e trahadónan Por ta trankilo, mi a anunsiá, mi a deklará esaki diranti hues ora ku Saba hiba gobièrnu korte ku nos lo kumpli kabalmente ku tur e nesesidatnan i e premisnan di e trahadornan. I pa loke ta trata Arubus no ta nada distinto, unda e trahadornan tin derecho, unda mester adaptá i aloká fondonan, nos lo purba asumí nos responsabilidat i kumpli ku esaki. Pero mi mester bisa si ku e situashon na Arubus ta un situashon delikado i poko poko nos tin ku zòrg pa e kompania aki tambe por para riba su pia finansieramente i ta netamente esei ta loke nos ta trahando riba dje tambe. Danki pa tempu. Danki. Danki Minister Arends pa tur e contestanan. Ya yegando na e parti final, nos ta pasa palabra un biaha mas pa Minister Ursell Arends pa nos por scucha un declaracion di ciere acerca di e campaña aki Baki den Bario cu a keda lansa awe tardi. Mi kier a finalisa awe pa gradici tur e nuebe partnersnan cu ta forma parti di e campaña akinanan di Limpi Limpi y cu e prome iniciativa of prome actividad cual ta Baki den Bario. Mi kier a gradisí e miembro di prensa tambe pa tei awe presente i mi kier a hasi un yamado na tur e lidernan di bario, tur e lidernan den komunidat, mirando ku e baki den bario ta bai pasa di diferente bario, pa boso tambe stimulá. Boso habitantenan, stimulá e ko-siudadanonan pa asina ku nan hasi uso di e bakinan ku tambe ta presente den diferente bario, den diferente distrikto, pa asina ku nos por depositá nos desperdisio pa por wòrdu prosesá di un forma responsabel. E ta responsabilidat, un responsabilidat kompartí di kada un di nos pa mantené Aruba limpi i mi ta kere ku ta bai bèk na nos balor i normanan komo siudadano. I ta p'esei mes, mi ta hasi un yamado pa mantené Aruba limpi, ban hasi uso di aktividatnan di baki den bario i ban depositá nos desperdisio di un forma ku e por wòrdu prosesá di un forma responsabel. Sandra, mi ke laga akinan i gradisí kada un di boso pa ta presente awe. Danki, Minister Arends. Asina aki tambe nos a yega na parti final di nos konferensia di prensa di gobièrnu. Nos ta gradisí Minister Arends i tur stakeholders presente pa tur informashon aserka di e kampaña nashonal aki, Baki den Bario, ku a keda presentá awe tardi. Nos ta gradisí nos miembronan di prensa den sala. Nos ta gradisí.